Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Chers frères et sœurs, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tout d'abord, avan ki nou koumans nou leson, nou gagn enn ti nouvel de nou frer Abdourahman Koulangos. Nou gagn enn ti nouvel ki li pe refer dousman, dousman. Ena boukou de soz pozitif, alhamdulillah. E mo demann bann frer pou kontign fer dwa. Kontign fer dwa, ki Allah retourn li parmi nou isi. Ki Allah retourn li ansam dan masjid avek nou. Ki Allah donn li so lasante e pa les okenn tras maladi lor li, inshallah. Mo ankouraz zot pou kontign fer dwa, parski, alhamdulillah, nou pe trouv mirak. Kan dokter ti pe dir difisil, difisil, me nou trouve boukou atraver bann dimoun zot dwa, nou pa kone lakel, kisannla zot dwa inn aksepte, me alhamdulillah, nou pe trouv boukou bann kiksoz pozitif. E osi bann frer, pa bliye nou bann frer e ser dan Ghouta, dan Ghouta, dan Siri, ki pe soufer boukou. Alor, 400, 500 dimoun, bann zanfan, ti baba, 117, 117 ti zanfan apepre finn fini mor dan enn semenn, lespas enn semenn. Pa bliye fer dwa pou sa bann frer la isi, pou sa bann ser la isi, ki pe soufer boukou, boukou laba. Alor, zot dwa mazinn sa bann dimoun la. Bann frer, bann ser, nou leson azordi pe koumanse lor akhlaq, karakter, bonn manier, bon karakter. Bann frer, bann ser, lemo akhlaq, li sorti depi mo, so singilie se khuluq. Akhlaq, li o pliriel. Nou servi li parfwa an kreol, nou dir, "E to akhlaq pa bon, to akhlaq pa bon." Nou dir akhlaq an kreol. An arab, se akhlaq, e so singilie se khuluq. Bann oulama dir koumsa, nou form exteryer, an arab, nou apel li al-khalqu. Khalqu, se nou form fizik. Me al-khuluqu, se nou form exteryer. Andan, a linteryer, ki form nou ena, nou apel sa al-khuluq. Tradiksion, bonn manier, bon karakter, et cetera. Bann frer, bann ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si nou pe konpran linportans sa leson la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Innama bu'ithtu, sertennman mo finn et anvwaye, li utammima makarim al-akhlaq, pou mo parfer, pou mo konplet, pou mo akonplir bann bonn manier, bann nob karakter." Koumsi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan sa hadith la, bann ki konpran arab, zot pou gagn linpresion koumadir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir li vini zis pou fer sa. Parski ena innama o koumansman, deza, dan bann leson di pase, mo'nn explik innama. Leprofet reservi innama bu'ithtu, koumsi li vini zis pou fer sa. Me bann oulama dir, biensir, ena bann kiksoz ki pli inportan ki akhlaq, kouma aqida. Aqida pli inportan ki akhlaq. Ibada pli inportan ki akhlaq. Me selman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou met lanfaz, pou montre ki kalite inportan sa kiksoz ki apel akhlaq la, li dir koumsi mo finn et anvwaye pou fer sa travay la, zis pou fer sa travay la, pou mo parfer, pou mo akonplir bann nob karakter. Subhanallah. E koumsa mem, bann frer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Akmalul mu'minina imanan." Selwi ki so iman pli konplet, selwi ki so iman pli konplet, se selwi ki ena pli bon manier, pli bon karakter. Bann frer, bann ser, bon karakter, li demann pirifikasion. Savedir, enn lot mo pou li, se tazkiyatun nafs, nou pirifie nou a linteryer, nou tir tou bann move manier ki ena dan nou, pou nou met bann bon kiksoz. Zour qiyama, sa bann dimoun la pou bann dimoun bien ere, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer kone kiksoz ki fer dimoun plis rant dan jannat ki ete taqwallah wa husnul khuluq. Enn dimoun ena taqwa e enn dimoun ena bon manier, bon karakter. Tre, tre inportan sa leson la. Tre inportan sa. Me selman, se enn leson telman vas, parski li pe konsern enn kar Koran la. Enn talibul ilm, enn dimoun ki fer resers de la konesans, li fer enn tez, li finn dir ki anviron 1500 verse dan Koran koz konsernan akhlaq, bon karakter. E dan Koran, ena anviron 6000 verse, 1500 ladan pe koz konsernan akhlaq, vedir enn kar dan Koran konsernan akhlaq. Kan bann la demann Aisha radiyallahu anha, li dir koumsa, me kouma eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ete? Li dir, "Kana khuluquhu al-Quran." So manier, so karakter, sete Koran. Donk, nou pe koz enn kiksoz ki vreman, vreman inportan. Nou pe koz kiksoz ki konsern tou bann profet, parski tou bann profet finn vini avek bann karakter nob. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li vini pou akonplir, pou terminn, pou parfer tou bann bon karakter ki bann profet ti ena. Bann nob karakter, Allah subhanahu wa ta'ala kontan enn serviter, kontan enn dimoun ki ena bon manier, bon karakter. E bann frer, mo dir zot, selman enn size bien vas, si mo koumans koze zordi, e si sa masjid la res ranpli koumsa, mo kapav kontign koze pandan 10 an. Si li res ranpli koumsa. Me pou fer tazkiyatoun nafs, pou sanz seki ena dan nou linteryer, li demann enn zefor sa. E zot kone, most people are resistant to change. Boukou bann dimoun, zot rezistan o sanzman. Zot pa rod sanz zot linteryer. Zot trouv dimoun la kouma li ti ete 20 an, zot trouv so manier kouma li ti ete 20 an, me zot zwenn li kan li ena 50 an, li ankor parey. Pena okenn sanzman ki ena arive. Li, alepok, li ti ena koler boukou dan li, so koler ti dan bout nene. Kan zot zwenn li 50 an, li ankor parey. Anba la, li parey, li ankor parey, pa sanze. Li pa fer okenn progre dan so lavi. Li pa fer okenn progre. Kan li ti ena 20 an, li pa ti zenere, li ti krap. Kan li ena 50 an, li ankor krap mem. Parski dan landrwa, li koni kom Bay Krap. Pa sanze. Li kontign res koumsa mem. Montre zot ki bien tigit dimoun ki fer zefor lor sa nafs la pou sanz seki ena a sa linteryer la. E pourtan, dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala fer set serman. Li dir, "والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها." Li fer set serman lor set kiksoz. Answit, li dir, "ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها." Answit, ki li dir, "قد أفلح من زكاها." Finn fer sikse selwi ki pirifie so nafs. Selwi ki tir, inn anlev bann move karakter e finn met bann bon kiksoz. Bann frer, ser, size la bien vas, bien larz sa. Me selman, alhamdulillah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe koze, li finn gagn jawami al-kalim. Vedir, dan tigit mo, li ti pe fer konpran boukou kiksoz. Bann oulama finn rode, zot finn trouve ki ena kat hadith. Ena kat hadith ki anglob labonn karakter. Vedir, si enn dimoun li gagn sa kat hadith la, li kapav met enn baz solid pou ki li konstrir so karakter. E sa ki interesan dan sa bann hadith la, bann frer, bann ser, zot kone ki interesan la? Se bann kiksoz pratik. Pa bann teori, kouma dir, enn gran dokter inn koz ar zot, bann gran, gran teori finn expoze. Non, non, non. Se bann kiksoz bien sinp e bien pratik ki a la porte de tou lemonn. Vedir, pou sanz nou alinteryer, pou sanz nou leker, pou sanz nou nafs, pou nou vinn pli bon, pou nou vinn pli zenere, pou nou sanze, pou nou amelior noumem alinteryer sa ki nou ete. Ena lespwar pou tou lemonn. Mem enn zanfan, li kapav koumans fini kiltiv sa bann kiksoz dan li. Si nou koumans etablir sa kat hadith ki mo ena avek mwa la, se kat kolonn sa bann frer. Kat kolonn sa. Si enn dimoun koumans travay, li anvi sanze, li anvi gagn bon akhlaq, li anvi vinn enn dimoun ki apel, ki ena tawakkul. Parski bann oulama dir koumsa, "الدين هو الأخلاق كله." Din, se tou sa ki ena dan din, se akhlaq mem sa, se khuluq mem sa. Kifer? Parski nou din pe montre twa kouma to bizin azir vizavi Allah e kouma to bizin azir vizavi dimoun. Dir be samem akhlaq la. Kan nou pe koz bon manier, pa zis anver dimoun, anver Allah. Tawakkul, konfians, limilite vizavi Allah, soumision vizavi Allah, khushu dan salat, tou sa la, li konsern akhlaq sa. Pa zis kouma dir, mo zwenn enn bay, mo met enn sourir, ale, mashallah, bon manier, alhamdulillah. To fini pas to tes bon manier. Non, zis enn sourir, li form parti, me non, ena boukou kiksoz ankor. Vizavi to vwazin, vizavi to madam, vizavi to bann zanfan, kouma to azir. Ena kat hadith. E sa kat hadith la, li donn nou labaz pou nou koumanse. Avan ki nou ariv lor tawakkul, lor sabr, pasians, lor shukr, rekonesans, avan ki nou ariv lor sa bann gran karakter la, nou koumans ek sa baz la. Dakor? Nou fer enn travay ansam, se bann frer, nou sey sa. Pa les mwa zis koze zordi. Mo abitie ar zot aster. Bon, mo kapav donn zot enn tigit koumsa, mo arete. Mo kapav met enn tipe dir, koumsa, met enn tipe dir. Zot kapav tenir, nou abitie aster, alhamdulillah. E mo anvi ki sa leson la, li vinn enn sanzman pou mwa an premie, e answit pou zot. Nou pa zis tann li, nou pa zis ekout li, non. Nou fer enn zefor lor la. Nou ekrir li kelkepar. Nou bizin fer enn ti travay lakaz, se komkwa nou montre ki nou anvi amenn enn sanzman dan nou. Mo pa larg zot koumsa, lor sa, zot ekout enn kat hadith la koumsa, apre ekrir lor tablo, nou fini, khalas. Non, mo anvi ki nou vremem, nou pran langazman avek nou, nou, ki mo dir twa la, sa hadith la, nou pran langazman avek nou ki nou pou fer zefor pou travay lor la, inshallah. Bann frer, bann ser, nou bann zenn azordi, kan nou pe dir zot pasians, kan nou dir zot kouraz, kan nou dir zot bravo, se bann term ki, kouma dir, il n'est plus temps de sagesse, gagn sazes. Ena bann zafer ki bann zenes la pa kone sa. Ki ete sa sazes? Pa kone sa. Li malere, li tris azordi. Alor ki nou din, al-Islam, so bote trouv dan ki ete? So bote trouv dan so manier ki li finn amenn, so karakter ki li finn montre. Se sa, mem Abu Sufyan, ler lerwa dir Abu Sufyan koumsa, "Eski to profet koz manti? Eski sa Muhammad la, sallallahu alayhi wa sallam, eski li koz manti?" Abu Sufyan pa fouti koz manti lor profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Non, zame li koz manti." Lerwa la, lerwa romin la, li dir koumsa, "Me si li pa koz manti lor dimoun, to panse lor to Bondie, to Bondie li pou koz manti?" Lerwa romin pe fer Abu Sufyan rezone, li dir koumsa, "Me si enn dimoun, li pa koz manti lor dimoun, me lor Bondie, li pou koz manti." Abu Sufyan, nanye pa ti anpes li met enn tas lor profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Dan sa ler la, pou dir ki le profet enn manter. Li pa'nn kapav dir sa profet enn manter, parski li ti rekoni pou enn dimoun ki pa koz manti. Premie hadith. Parey la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر." Selwi ki ena iman dan Allah ek le dernie zour. Zafer la grav. Parski pe koz iman, sa karakter ki pou vini apre la, zis bann dimoun ki ena iman ki pou kapav fer sa. Li sorti, e pli enn dimoun so iman ogmante, pli li pou kapav fer sa kiksoz ki le profet pou dir apre la, sallallahu alayhi wa sallam. "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر." E remarke, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li swazir de pilie ki pli inportan dan iman. Imanu billah, lasours kot tou kiksoz inn koumanse, lasours depi ki tou kiksoz inn koumanse, wa imanu bil yawmil akhir, e plas kot tou kiksoz pou fini. Parski pli enn dimoun so iman ogmante dan Allah, li rekonet so Rab. E pli enn dimoun li rekonet ki enn zour mo ena pou al rann kont devan Allah subhanahu wa ta'ala, pli li pou kapav fer sa kiksoz ki pou vinn apre. Zot kone ki Rasoul sallam dir, "فليقل خيرا أو ليصمت." Ki li koz bon koze, oubien ki li res trankil. Sa se premie baz. To la la. Premie baz, mwa avek twa, nou lalang. Kontrol sa. Dir bon kiksoz. E ki vedir bon kiksoz? Bann oulama explike dir koumsa, kan to pe al koze, get enn kout, sipa to pou gagn rekonpans lor sa koze la. Sipa koze la, Allah pou rekonpans twa pou sa. Oubien to pe dir li, mem enn koze permisib, mem enn koze permisib, get bien kan to pe koze. Atansion, li amenn twa ver lemal apre. Ena koze ki to gagn rekonpans, li rekomande pou to koz li mem. To gagn rekonpans kan to koz li. Ena koze ki moubah, ki permisib. Me get sa koze permisib la. Atansion, li pa amenn twa ver kiksoz ki haram apre. Get bien, kan to pe koz koze permisib la. Koze haram la, definitivman, so riba, sa pa gagn drwa sa. Me koze permisib la, si pran kont. Bann oulama dir koumsa, Ibn Hajar, Al-Hafiz Ibn Hajar dir koumsa, sa hadith la, li, kouma dir, li enn hadith ki anglob boukou kiksoz. Li parski koze, ena zis sa ki bon, oubien kiksoz ki pou amenn sa ki ver sa ki bon, oubien ena sa ki move, kiksoz ki pou amenn sa, oubien to koz kiksoz ki pou amenn ver sa ki move. E dir, be si to pa pe kapav koz sa ki bon, oubien to pa pe kapav koz kiksoz ki pou amenn ver sa ki bon, ki to bizin fer? Res trankil. Pa koze, antrenn nou lor la, esey travay lor la. Tou dimoun parfwa pou nanye, pou nanye, li lakaz, li asize lor so portab. Pena nanye, nanye vremem, nanye pou fer. Li pran telefonn, li avoy so kamarad mesaz. E, ki pozision? Li rod koze pou nanye. Pena koze la, li rod koze, ki pozision? Salam, ki pozision? Konversasion koumanse initil. Pena nanye. E parfwa, inn tan dimoun inn fini koze, inn fini chat, parski koze la fasil, mo dir, tandi ke kan nou pe koz koze, se partou la. Chat, voy mesaz lor WhatsApp, lor Facebook, et cetera. Tou sa bann koze la, la. Parfwa, li dir, bann zenes inn koze ziska 2 zer dimatin, 3 zer dimatin. Ki linn koze? Non, non, ba, mo fer dawa avek nou. Mo fer dawa. Sa kantite la. Zame mo resi fer enn koze sa longer la, mwa. 4 er tan kozri to fer. E zot kone, sa ki pe fer dawa. Pa garson ki pe fer dawa. Alor, garson la, koze sa kantite la, li, ar tifi ki li pou fer dawa. La, la, pou nanye, initil, gonaz, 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 gonaz. Komie hadis zot kapav resite dan 4 er tan? Gonaz. E sa, nou pe koz a nivo zanfan, adolesan la. Nou pran vinn, nou vinn pli gran mem, pli gran, pli gran. Me get enn kout ki kantite koze. E si nou deza fer enn zefor, bann frer, bann ser, bann al dormi aswar. Bann salaf ti pe fer sa, bann dimoun, bann bon dimoun avan ti pe fer sa. Avan zot al dormi aswar, zot get enn kout zot lazourne kouma li pase. Nou deza sey get enn kout dan sa lalang la, la. Parski lalang la, koumsa, se enn tier nou bann aksion sa. Parski laplipar aksion, lalang ki fer. Laplipar, ena trwa kiksoz ki fer aksion. Ena lalang, ena leker, avek ena nou bann manm lekor. Vedir, enn tier nou bann aksion, se lalang ki fer. Nou deza asize reflesi enn kout, kantite koze mo'nn koze zordi, e ki kantite ti profitab ladan, e ki kantite pa ti profitab. La, la, nou kapav fer enn ti refleksion la, la. Depi gramatin, zot leve 6 er gramatin la. Ki kantite koze zot koze, e ki kantite ti profitab ladan. Ah. Lalang, فليقل خيرا أو ليصمت. Si to resi protez to lalang, to resi koumans kontrol to lalang, to gagn enn kar baz de bann akhlaq. Enn kar sa, enn kar baz to fini gagn. Si to resi prezerv to lalang. فليقل خيرا أو ليصمت. Ki li res trankil. Enn fwa, bann la demann enn dimoun, "Ki to res trankil koumsa?" Sa koze ki sa dimoun la dir extra interesan. Li dir koumsa, "To kone, zame mo'nn regrete pou silans ki mo'nn garde. Me selman plizier fwa mo'nn regrete lor parol ki mo'nn dir." Zot li koze sa. Dir, kan mo'nn res trankil, mo pa'nn regrete, zame mo'nn regrete. Kikenn inn regrete lor silans ki mo'nn garde? Non, mo pa'nn regrete. Me plizier fwa, lor koze, lor parol ki mo'nn dir, mo'nn regrete. Ki mwa e ki zot ti parey sa. Parey sa. Ki kantite fwa mo'nn regrete lor enn mo, e sa, mo ti kone mo pa dir sa. Mo ti kone mo res trankil. Mo'nn regrete lor sa koze mo'nn dir la. Me res trankil, to sap twa plis avek regre. Res trankil, bann frer. Pa koz, kan pena koze pou koze, pa koze. Oubien koz sa ki bon. Fer zefor pou koz sa ki bon. Koz Allah, koz so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam. Koz bann zafer ki profitab, esey amenn li dan sa dimansion la. Mem lakaz ek to madam, esey, esey. Lalang la pa dir sa ki bon. E biensir, selman bann frer, kan nou pe koz sa, fode pa dimoun gagn linpresion, koumadir, enn mousalman pa gagn drwa badine ditou. Parski, non, nou tande ki koze, arete bann badinaz, mwa, sipa. Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti badine? Koze? Wi. Enn vie fam inn gete, li dir koumsa, eski ena jannat pou mwa? Ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir? Pou bann vie dimoun pena jannat. Vie fam gagn traka, plore, ale. Li dir, vinn la, vinn la, to pou vinn zenn, apre to pou rant dan jannat. Enn sahaba vinn gete, li dir, ya Rasoulillah, mo ena enn samo pou monte. Li dir, mo pou donn twa enn zanfan samo. Li dir, mo fer enn ti samo. Leprofet dir, tou samo pa zanfan, zot enn samel. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe badine, me selman, dan sa badinaz la, ti ena gete, verite. E ti ena gete. Li ti pe amenn lazwa dan leker bann dimoun la. Se enn fason ki Leprofet ti pe gagn leker bann dimoun. Ti ena enn bi deryer sa badinaz la. Pa ti pe fer badinaz, ler ou tann badinaz la koumanse koumsa la. Kan li fini, koupman koupie. Ler badinaz la fini, kalot inn ris seve. Sa pa apel badinaz, sa. Sa pa apel badinaz. Ah, sa, ena lot mo an kreol nou donn sa. Wi, mo tann li la. Pa li sa. Nou badine, nou gagn drwa badine, parski li rekomande pou nou amenn lazwa, pou nou fer nou frer so leker kontan, nou fer so leker, nou ser so leker kontan, nou madam so leker kontan, nou badine ek zot, nou rir ek zot, li rekomande sa. Hein? Bann sahaba, ena Zaid bin Thabit, ti pe viv kouma enn zanfan so lakaz, ti pe badine ek so zanfan, badine ek so madam, et cetera. Sa, Lislam pa'nn met okenn. Dayer, Leprofet dir koumsa, pa apel perdi letan. Ena trwa kiksoz ki Leprofet dir, pa apel perdi letan sa. Enn ladan, li dir koumsa, se kan enn zom, li pe zwe avek so bann zanfan, li zwe avek so madam lakaz. E sa pa apel perdi letan sa. Mashallah. Me selman, apar sa, bann frer, mo dir zot fran, si nou koumans travay lor la zordi la, apartir zordi, nou, mwa ek zot ansam, nou koumans travay lor si halal la, pou ena boukou sanzman, pou ena boukou koumans ena sanzman dan nou masjid nou. Nou koumans isi, inshallah. Koumans isi. Dan nou sosiete, pou koumans ena sanzman. Zis sa halal la. Ke ninport koze ki to pou dir, nek reflesi enn kout avan. Pans enn kout avan to dir. Pez to mo bien avan to dir. Si li bon, si mo pou gagn rekonpans, mo dir, si mo pa pou gagn rekonpans, mo res trankil. Mo res trankil. Pa kouma dimoun vinn demann twa ransegnman, tel enn frer pe koz ar mwa lor Facebook, evidaman, enn tel, to ti konn tel dimoun, enn ti ransegnman lor sa dimoun la. Mo ti pe al donn li toutswit, mwa. Mo dir, non. Atann, atann, kifer to pe rod ransegnman lor sa dimoun la? Poz kestion avan, kifer? Non, enn demann travay, enn demann. Ah, demann. Koze pou twa, prezant mwa twa la. Parski kan ena demann, mo gagn drwa donn twa ransegnman lor sa dimoun la. Sinon, mo gagn drwa dir sa. To anvi demann sa, mo kontan so tifi, parski vwala, me mo bizin ransegnman. La, mo bizin ransegnman. Pe, avan to al dir kiksoz, ha? Pa vinn kouma radio petrol, kouma nek pez sa ki alime, informasion nek zwe. Pa vinn koumsa. Rezerv sa laba. Nou demann dwa avek Allah. E biensir, pou nou kapav sanz noumem, bann frer, bizin so led sa. Nou bizin so led sa. Nou demann dwa, dir, Allah, ed nou pou prezerv nou lalang. Oh Allah, napa fer nou dir okenn mo ki depler twa, ya Allah. Napa fer nou dir okenn mo ki depler twa. Nou pou kontign sa leson zedi, inshallah. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.